Meunoe nyoe kan berkaca, lôn salah sidroe putra Aceh dan ilôn meunyoe ikheun bangai lé gob han teurimong, tapi meunyoe ikheun ilôn harus lom lôn untuk lôn belajar, nyan lôn teurimong. Makna jih lôn tinggai di luwa nanggroe jih, yaitu teumpat jih di Papua Nugini, perbatasan dengan Indonesia Raya, yaitu Papua. Jadi, lôn ureuëng nyang teulibat silangsong dalam pergerakan-pergerakan Papua. Uroe nyoe sampai hari ini Papua berarti awaknyan ka diteken, lagée jameun nyang peugah lé Wali, yaitu Vanuatu nyang beutôi-beutôi mendukung Aceh. Dan Papua uroe nyoe untuk tingkat negara tetangga awaknyan ka abéh diakui bandum, yaitu dari Papua Nugini, cit keudroe mantong di internet, yang mungkin hai nyang hana jih, begitu juga di Eropa. Jadi, untuk mengingat lagée nyoe meunoe, Teungku Abi Peureulak dan kawan-kawan lain, nyoe kan sama-sama resmi, kita tidak ada harus perlu perdebatan dan hana harus. Ya, kenapa kan nyang cok damé nyoe, nyang cok perdamaian jameun nyoe, nyang khianati wali nyoe, tok limong droe ureuëng nyan. Mam nyoe tapreh ureuëng nyang maté kan hék that. Ya, jadi, meunyoe memang ureuëng droe dan pergerakan baru, tinggai mantong meusaboh. Neupeugah pergerakan baru dan minimal mantong leubeh that, tingkat negara keliling mantong diakui, ka luar biasa. Tapi sampoe uroe nyoe, ureuëng droe nyang peugah-peugah di luwa, hana lom diakui meusaboh nanggroe. Bék tapeugah pula tingkat Malaysia mantong, Singapura, Thailand, ya, Filipina, Brunei Darussalam, hana sih. Nyang tingkat keislaman awaknyan cukup sangat kental. Jangan berbicara Eropa. Ya, meunan nyan nilai nyang harus, mungkin nyang harus PR saran daripada nyoe ketimbang muwot-muwot aneuk bangsa. Meunyoe memang Meunoe nyoe kan berkaca, lôn salah sidroe putra Aceh dan ilôn meunyoe ikheun bangai lé gob han teurimong, tapi meunyoe ikheun ilôn harus lom lôn untuk lôn belajar, nyan lôn teurimong. Makna jih lôn tinggai di luwa nanggroe jih, yaitu teumpat jih di Papua Nugini, perbatasan dengan Indonesia Raya, yaitu Papua. Jadi, lôn ureuëng nyang teulibat silangsong dalam pergerakan-pergerakan Papua. Uroe nyoe sampai hari ini Papua berarti awaknyan ka diteken, lagée jameun nyang peugah lé Wali, yaitu Vanuatu nyang beutôi-beutôi mendukung Aceh. Dan Papua uroe nyoe untuk tingkat negara tetangga awaknyan ka abéh diakui bandum, yaitu dari Papua Nugini, cit keudroe mantong di internet, yang mungkin hai nyang hana jih, begitu juga di Eropa. Jadi, untuk mengingat lagée nyoe meunoe, Teungku Abi Peureulak dan kawan-kawan lain, nyoe kan sama-sama resmi, kita tidak ada harus perlu perdebatan dan hana harus neuberdebat keu lôn. Ilôn uroe nyoe jih lôn keuneuk ju hana kepentingan. Ilôn kon sidroe dewan dan ilôn kon sidroe nyang harus meupeugah oposisi di ureuëng droeneuh ataupun tidak pengen melawan ureuëng droe, tapi sedikit mungkin karena memang itu ka tinggai di luwa, sedikit saran. Kenapa kon? Hana menutup kemungkinan pih itu untuk pengen ilôn sendiri lôn balik ke Aceh. Nah, meunyoe berbicara surat menyurat, mungkin ya silahkanlah, hana masalah. Mungkin intinya kan tengah proses, tengah dilakukan proses di pihak PNAD untuk melakukan lobi-lobi, yaitu pengakuan. Pokok memadai mantong, lôn rasa mungkin hana harus cit untuk tapeulikot, yaitu untuk tinggai mantong tabangun hubungan meunyoe memang ka nyoe, dan nyoe ka 17 thon. Ya, pakon lôn peugah bunoe lôn salah sidroe ureuëng Aceh nyang peugah lagée lam Komal nyoe, karena dampak untuk Aceh uroe nyoe rayeuk that-that. Dengan kebingungan ureuëng Aceh mantong, sabab le generasi Aceh uroe nyoe nyang preh merdeka nyang pajan. Pakon geupreh lagée nyan, nyang ureuëng droeneuh mungkin hana teupeue karena ureuëng droeneuh sering di luwa, yaitu dengan ideologi bunoe ka mendarah daging di usia 30 sampai 40 thon uroe nyoe ka mendarah daging. Nyan gohlom lom dengan kemunafikan ataupun dengan pengkhianatan yang dilakukan besar-besaran oleh Malik Mahmud. Ya, beda berbicara Muzakir Manaf, ureuëng uroe nyoe tinggai peuo, teuma nyang ka larut dengan pundi-pundi kekayaan uroe nyoe nyang dibi. Ya, kenapa kan nyang cok damé nyoe, nyang cok perdamaian jameun nyoe, nyang khianati wali nyoe, tok limong droe ureuëng nyan. Mam nyoe tapreh ureuëng nyang maté kan hék that. Ya, jadi, meunyoe memang ureuëng droe dan pergerakan baru, tinggai mantong meusaboh. Neupeugah pergerakan baru dan minimal mantong leubeh that, tingkat negara keliling mantong diakui, ka luar biasa. Tapi sampoe uroe nyoe, ureuëng droe nyang peugah-peugah di luwa, hana lom diakui meusaboh nanggroe. Bék tapeugah pula tingkat Malaysia mantong, Singapura, Thailand, ya, Filipina, Brunei Darussalam, hana sih. Nyang tingkat keislaman awaknyan cukup sangat kental. Jangan berbicara Eropa. Ya, meunan nyan nilai nyang harus, mungkin nyang harus PR saran daripada nyoe ketimbang muwot-muwot aneuk bangsa. Meunyoe memang hana, berarti tapeulaku neuwoe mantong keunoe ataupun bèk neuwoe keunoe mantong u nanggroe, mantong di luwa jeuet hana masalah, tapi neupeugöt koordinasi bupah. Oh, na neupeugöt saboh pergerakan, silahkan. Tapi meunyoe na neubuka koma bak TikTok lagèe nyoe, neusiapkan bahan yang relevan dan mudah untuk tacerna watèe neubi pemahaman, logis, peue nan, logis dan secara esensi mudah tacerna jih. Nyang meunan, Teungku Abi Peureula. Kadang-kadang kon ureueng dalam nanggroe nyoe, teumasuk lôn pribadi, kon bangai mandum, tapi kureueng mungken peungeutahuan leubeh daripada bak ureueng droeneuh, nyang inti jih kamoe ureueng meuteupeue cit. Ya, meunan, Teungku Abi Peureula. Jadi, silahkan hana masalah diskusi. Lôn tidak mau juga mengikut campur, mengecam, tapi kepada saudara-saudara yang lain ataupun kawan-kawan yang lain dan ureueng Aceh khusus jih, bèk sampai kadang-kadang larut dengan ideologi preh-preh merdeka. Jadi, uroe nyoe nyang kamoe aneuk bangsa dan generasi ke depan jih, kamoe butuh action daripada ureueng droeneuh. Action jih watèe neubi pemahaman beulogis, bèk bacut-bacut hanjeuet tapeugah, peugah likot, meunoe-meunoe meudeh, macam-macam, kutip péng, inoe, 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 segala macam tu. Nyang ujong-ujong jih hana. Dan nyoe nyang memang teralami tu. Memang na. Bèk lé Teungku, peue neukuliah lôn atawa na pertanyaan? Jadi, meunyoe neukuliah, kamoe ilôn ka kuliah, nyan saran bak droeneuh mantong, kon pertanyaan nyan, nyan kuliah. Oke, oke. Meunoe, Teungku. Meunoe, lôn jaweueb, lôn jaweueb ata Malaya, ata nyoe deuh wali mantong hai keupeujak. Péng nadé barô na 3 thôn Teungku, barô teungoh-teungoh teugerak hai kamoe. Jadi, péng nadé di miyueb Yusra Habib barô na BO. Jadi, lôn koh ju ata droeneuh, nyan ceuramah ata droeneuh panyang that. Ka jeuet cit, hana masalah. Tetapi kamoe teungoh meupeugöt labi. Lagèe neupeugah Papua dan segala macam. Di gob ka na, di tanyoe hana, hana uroe nyoe meusaboh nanggroe hana. Peue ta neupeugöt. Teuma meunyoe neupoin laju, awak droeneuh ka neupeugöt, droeneuh peue ta neupeugöt, phon nanggroe Aceh nyan atawa ata kamoe, droeneuh kon ata ureueng Aceh. Jadi meunyoe neukheun awak droeneuh phon neupeugöt, bèk lagèe nyan, ini itu pelan-pelan. Droeneuh neubi ceuramah keu lôn, ilôn ceuramah keu droeneuh. Aceh nyan peue ata lôn, droeneuh na hak i Aceh nyan, pakon hana lobi droeneuh, bèk neutiek ata lôn. Ka dua-dua teuh. Jadi, di lôn kupike keu Aceh, ubé na keumampuan lôn nyang kupeugöt lobi. I droeneuh meunyoe neupeuteubiet narit lagèe neupeuteubiet narit, awak droeneuh. Seakan-akan hana rôh droeneuh. Droeneuh kon ureueng Aceh, berarti droeneuh ureueng luwa Aceh lah. Neuduek di luwa Aceh, tapi droeneuh meungaku lôn ureueng Aceh cit. Kamoe meupreh-preh, meunyoe bansa Aceh nyan diakui droe di bansa Aceh, keuwajiban untuk dilobi dia hana meucéh bak kamoe, hana meucéh bak mandum bansa Aceh na hak. Jadi dalam berbicara nyan, geutanyoe hana hanjeuet takheun awak droe teuh. Pakiban geutanyoe bansa Aceh. Pakiban geutanyoe nyoe beumeuteumé lagèe Papua nyan ka jeuet geutamong ka na Vanuatu. Geutanyoe peue jeuet. Pakiban geutanyoe untuk tapeugöt keunan. Meunan bahasa jih, bèk awak droe keuh. Meunyoe awak droe teuh lagèe nyan, nyan bahasa beda. Lôn ureueng timu Teungku. Jadi lôn bahasa Aceh kental that. Makna bahasa Aceh lôn tu'oh nyan, walaupun tinggai luwa. Oke, oke, Teungku Abi, oke, Teungku Abi Peureula. Ilôn tidak lôn peugah awak droeneuh, mungkin awak droeneuh uroe nyoe nyang ka teungoh neupeugöt pergerakan ataupun saboh wadah lobi-lobi politik untuk cok Aceh merdeka. Hana meusalah. Pakon lôn kheun meunan keu awak droeneuh, kamoe nyoe kan bèk won-won, bèk won-won. Seharus jih kamoe mantong meupike peue nyang harus jih kamoe lakukan uroe nyoe di Aceh. Dan ilôn pih ureueng jak-jak woe dari Aceh luwa nanggroe, ureueng jak-jak woe. Ya, meunan. Jadi, óh lheueh nyan kan dampak. Meunyoe ureueng droeneuh di luwa, nyang neupeugah meunoe neupeugah di luwa nyan, ureueng droeneuh minimal meunyoe ka neumat suaka politik nyan, ka jeuet keu warga negara inan, tingkat nyoe neuduek nanggroe maju ka digaji lé negara. Sedangkan kamoe, dan dampak jih bèk neupike hana dampak. Dampak daripada investasi dari luwa nanggroe, dampak investasi daripada dalam nanggroe. Nyang teujadi uroe nyoe untuk Aceh, meusaboh pabrik hana idong. Kenapa kon? Dengan le hon di luwa mantong jigulingkan ataupun jipelintir isu lé pengusaha-pengusaha tingkat Medan mantong bahwa Aceh nyoe saboh daerah gohlom aman. Nyan harus neupahami Abi Peureula. Maka jih, meunyoe memang kadang-kadang na hal kon bak TikTok, kadang-kadang nyang, tapi silahkan, hana masalah. HP-HP droeneuh, babah-babah droeneuh, debu-debu droeneuh, tapi silahkan. Tapi óh watèe Oke, nyang poin droeneuh neupeugah peue lé. Ci, nyang poin droeneuh mantong peugah. Meunyoe neupeugah nyang poin, meunyoe neutanyong, neutanyong, ya, ada nan poin. Nyang poin droeneuh peureulèe peue lé. Oke, berarti meunyoe memang, ci neujaweueb sigoe teuk mungkin. Tingkat teuh lobi luwa nyoe supaya kamoe nyoe meuhom ikot. Tingkat lobi luwa jih peue hanya sebatas surat. Meunoe, meunoe, oke, tingkat teuh na lobi. Kamoe barô meujak tingkat lobi meupeugah surat secara kamoe nyang teupeue. Secara kamoe ka pun untuk berhadapan dengan saboh negara, setingkat negara, payah takirém surat ilèe keu negara tersebut. Jadi dibalah untuk, oh, nyan payah tapeugah jadual. Dikarenakan geutanyoe nyan kon negara nyang ka merdeka mutlak, jeuet tatelepon langsung-langsung presiden ngon presiden. Jadi payah tapeugét jadwal untuk tameulôb ngon awaknyan, bri jadwal. Baru tingkat-tingkat lagée nyan kamoe sejak nyang kamoe teupeue. Jadi, payah tameulalu surat, tapeugét permohonan, untuk ibalah, meunyoe ibalah nyan ipeugét jadwal, baru jeuet tameurumpok deungon keupala-keupala, baru tateumé peugah peue nyang taneuk bahas di dalam nyan. Meunan nyang kamoe teupeue. Teuma meunyoe neuteupeue droeneuh nyang leubeh daripada nyan, silakan neupeugét, kamoe pih hana meutham. Jadi na bagah untuk menuju tapeugah haba galak keu merdeka, na bagah merdeka. Jadi, meunyoe awak droeneuh nyang meuteumé suaka di dalam nyan, otomatis ka digaji. Soe gaji? Nyan bahasa nyang salah, hana digaji, keureuja pok seumpom cit. Hana soe gaji, dikeureuja pok seumpom. Nyang bagi na gaji nyan ka umu leubeh daripada meunyoe inoe di Amerika, umu 67, 67 nyan kon gaji, nyan pansiun. Dak warga negara droe dumpeue nyan ka pansiun keupada keu negara, nyan dibri mandum. Meunyoe ka tatôb cok warga negara inoe, nyan pansiun warga negara, kon na ata gaji. Meunyoe ipeugah suaka na digaji di luwa nanggroe, hana gaji. Meunan nyang lôn teupeue nyoe di Amerika lah, di teumpat nyang laén kadang-kadang na trok na digaji dan segala macam, ya teupulang ilôn hana muphom. Yep, yes. Berarti oke, Abi Peureulak kan, ilôn pih hana treun treun. Oke, luar biasa. Berarti nilai plus daripada Abi Peureulak selaku juru bicara daripada PNAD tidak menjawab dengan emosi, tapi jawaban gobnyan rasional dan logis, mudah dicerna mandum-mandum ureueng, walaupun lôn pribadi hana teuma lakée lôn. Tapi hana masalah, Abi Peureulak. Tetap semangat, istiqamah, peue nyang ureueng droe teungoh peugét, meunyoe memang jih tinggai neukoordinasi mantong ngon ureueng dalam dan neukoordinasi mantong ngon mandum-mandum hon supaya meusaboh ureueng droe mandum mangat kong. Jadi meunyoe puréh. Oke, lôn koh mata keu mandum hon ka lheueh tu cerita droeneuh. Bèk neutreun ilèe neudeungoe ata nyan ju. Nyoe neudeungoe ata nyan. Tanggai 2, buleuen 2, tanggai 20. Buleuen 2 thôn nyoe, thôn 2024. Buleuen 2 tanggai 20 sampai tanggai 22 lhèe uroe, dipeugét oleh IMAM, Ikatan Masyarakat Aceh Malaysia, diundang mandum-mandum. Nyang na jak Yusra Habib keunan, hana ijak. Nyang laén, peujeuet hana ijak, wallahu alam, bèk neutanyong bak lôn. Jadi ka lheueh dipeugét di awaknyan, ka lheueh diundang nyan, nyang na jak Yusra Habib keunan, nyang laén hana ijak. Peujeuet hana jijak, wallahu alam, hana muphom. Teuma nyoe ka jeuet ôn na jawaban na kira-kira, nam kopi ada nyang bèk diyuem meusaboh, meusaboh peugah nyoe awak droen harôh meusaboh lé. Droeneuh pakriban? Oke, oke, oke. Droeneuh dua lagoe deh. Gèt, bunoe, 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 Abi Peureulak. Jadi nyang ka tanyoe mantong, jadi meunyoe neupeugah untuk meusaboh nyoe meupancing keupada gob, ilôn ka lakèe meu'ah Teungku, efek daripada droeneuh nyan, lôn beukutem jaweueb beumeugilhô gob. Neureukam, neupeuék bak TikTok. Ka jeuet ngon. Terima kasih. Hana peue-peue Teungku. Ka jeuet. Laén lom. Lôn hana meutem jaweueb meugilhô gob, beuh. Pertanyaan bèk meugilhô keunoe gob, nyan ban. Pertanyaan ateueh nyang akan tapeugah ukeue lagèe nyan. Assalamualaikum, Abi. Kiban? Slow, Abi, slow. Ya kan, ya, alhamdulillah, Abi. Cara pancing ini tu pelan-pelan dan segala macam, ujung bu ilôn mita-mita bukun keu gob. Untuk itu irkam, ini kesalahan. Hana masalah jih. Manoe, nyang penting Abi kan, nyang neusampaikan droe nyan adalah bukan rekayasa tapi fakta. Hana masalah. Di hadapan Tuhan hana bersalah. Ya, meunan. Karena bahkan memang nyang neusampaikan nyan adalah fakta, bukan sebuah rekayasa. Ya, hana puna peugah dia droeneuh. Karena nyan geulindong lé Allah. Peue deuh ka meulayeue, ipeuék ke mana saja, nyan hana masalah. Ya, dang Abi. Teruskan jadi, meunoe teupaya tahindar bacut dikarenakan jinoe kan zaman fitnah. Ya, meunoe Abi, fitnah nyan akan sirna dengan kebenaran. Fitnah nyan sirna dengan kebenaran. Maka harapan lôn mandum-mandum nyang neusampaikan nyoe sesuai dengan fakta. Supaya apa? Bèk jeuet keu difitnah lé gob. Saboh saat dilakèe sebuah pembuktian, lagèe contoh peugah tanyoe. Yuk, i tanyong pakon ureueng droe hana meusaboh. Ban, sementara keterangan daripada droeneuh bunoe nyang ipeugah lé Ikatan Masyarakat Aceh di Malaysia, diundang mandum para petinggi-petinggi nyang na hadir, Yusra Habib. Nyang laén ho geutanyoe, peue geujak dang blang toh Aceh han geutem. Adapun ya lét ma ka geutem jak untuk meusaboh. Ngieng tanyoe. Bèk tajam-tajam dah, bèk tajam-tajam dah. Bèk tajam-tajam dah, Bang. Meunyoe untuk meusaboh bansa Aceh han geutem jak, berarti ya lét ma han geutem jak. Bèk lagèe nyan, cikgu, cikgu, bèk, bèk, bèk. Cikgu, bèk dudoe meunan, cikgu meutuah. Kan mohon, nyoe kan lôn peugah fakta. Maksud kan lôn peugah. Mana Abi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bèk, cikgu, bèk tajam-tajam dah, cikgu. Tanyoe meurunoe ileumèe. Neupeutajam lé, cikgu meutuah. Hai, cikgu meutuah. Abi, Abi, lakèe idin lom, Abi. Jak meuseujid, jak gereja. Kiban ilèe, nyan kan fakta na peugah. Assalamualaikum, Abi. Ya, meunan. Waalaikumsalam. Kan dia brok. Jadi sehingga oh watèe tanyong lé gob, oh watèe neubi keterangan, ya peue ya neubi keterangan nyoe memang nyan nyang teujadi. Nyan lôn lagèe nyan. Kan pokok jih bèk tajam that lah cikgu kan. Santai mantong. Ka teupeue ai na mantong ka keu. Karena pakon bunoe pertanyaan pakon ureueng droe han tem saboh. Hai lôn hana urusan seubeutôi jih. Lôn kon awak GAM, kon anggota PNAD, kon anggota nyoe, kon anggota jih lôn. Lôn masyarakat biasa. Tapi oh watèe kudeungoe pertanyaan pakon ureueng droe para petinggi-petinggi luwa nanggroe han tem saboh, sementara keterangan daripada Abi Peureulak na ipeugöt bak di pertemuan lé Ikatan Masyarakat Aceh di Malaysia, diundang mandum para petinggi-petinggi, nyang geutem jak, nyang na jak sidroe ureueng. Man laén ho tajok. Man hak salah. Ya, meunan. Sementara ureueng nyang ureueng penting. Hom pulang ba Abi lah. Salah lôn peugah lagèe nyan lé. Cin pike lé. Kan, no, cara Cikgu, meunyo salah, hana salah, cikgu. Cara penyampaian tu, cikgu. Ya, meunan. Meunyo cikgu hana salah, cuma salah cikgu bacut, bak teupeunak di sinan keu. Jadi, jatah tadeungoe binilai 10, meukoh bak teunak nyan jeuet keu limong, nyan meunan cikgu meutuah. Oh, nyan meunoe. Hai, sabab lôn meunoe, cikgu kan, lôn meunoe cikgu kan. Lôn tinggai inoe siat lôn di Dubai. Lôn tinggai inoe siat di Dubai. Jadi, ilôn pakon lôn ék keunoe, lôn seubeutôi jih hantom lôn ék meunyoe bagian-bagian nyan. Cuma watèe geupeugah lé Abi bunoe beutôi lagèe geupeugah lé Abi. Maksud jih meunoe, bèk seumpat sagai-sagai di ureueng dalam geupeusalah ureueng luwa, di ureueng luwa geupeusalah ureueng dalam. Jadi tameupeugah-peugah, seubeutôi jih di ureueng dalam nyoe kan, adak seuandai jih neutuoh, mungkin kan hai pike, hai pike cit. Geutiek buet droe geujak gak lobi. Man di awak di dalam di sideh peue peugöt, keu lagèe nyan. Jadi, seubeutôi jih meunyoe lagèe Abi peugah nyan beutôi. Uroe nyoe tamita solusi, di ureueng dalam bèk geupeugah keu ureueng luwa hana beutôi, dan di ureueng luwa pih bèk geupeugah keu ureueng dalam hana beutôi. Sama-sama tameupike-pike uroe nyoe. Nyan lagèe nyan beutôi jih. Ya, lagèe droeneuh peugah beutôi, cuma bak neuteumeunak, sinan keu gadôh nilai droeneuh na. Nyan meunoe, nyan lôn lakèe meu'ah, hai meunoe. Karena ka padub thon ka neugeurajoh lôn ék dalam TikTok nyan, sabe-sabe lôn deungoe masalah jih bak hana meusaboh. Sabe-sabe hinan, sayoe ka lôn deungoe meunan. Keterangan daripada Abi, ya, ék seutrom lah. Ya, meunan. Jadi, sabe-sabe tanyoe ho tadeungoe masalah ureueng nyoe i luwa nanggroe pakon han meusaboh, pakon han meusaboh. Sayoe teujawab. Rupa jih nyan. Ya, meunan. Jadi, kon arti jih, tajak teuna ureueng nyan kon. Ka meunan. Kan keunan. Kamoe, cikgu, kamoe, cikgu. Ya. Kamoe meunoe, cikgu, cara penyampaian aja ureueng kan. Hai, teurimong nah. Karena mantong. Aman, cikgu, aman, cikgu. Talanjut ho laén, cikgu, bèk lé tapanjang. Ilôn peureulèe meunoe. Nyang ka geulakukan geubi peugah tanyoe hana salah. Malah terbaik. Tapi pakon han teujadi? Kan wallahu alam geupeugah kan meunan. Ya. Nah, timbul pertanyaan lain, pakon ma ureueng nyang laén han geutem jak, peue alasan? Ya meunan. Sementara ureueng nyan ureueng peugrak buet dikeue. Ya meunan, kan hana mungkin kuat beudoh lôn kuat jak. Tak cocok ureueng. Ya. Jadi meunoe mantong, miseujih tanyoe peureulèe neuteupeue kan, neuteupeue peue jih hana geujak ini untuk pelan-pelan. Kira-kira ureueng nyang dalam nyan silakan kontak keudroe. Hai Teungku, tanggai 20 bulan 2 nyoe catat, tanggai 20 bulan 2, na ipeugah rapat dewan nyoe. Nyang ipeugah rapat nyan Ikatan Masyarakat Aceh Malaysia diundang dan ilakèe jaminan bak Malaysia. Keamanan lah, jaminan keamanan bak Malaysia dikarenakan awaknyan rayeuk organisasinya. Jadi, peue jeuet Teungku droeneuh hana neujak, peue hana diundang dan segala macam. Jadi, ka neuteupeue pakriban, teuma meunyo apabila ureueng jitanyong bak lôn, peue jeuet hana geujak, nyang wallahu alam lôn jaweueb, lôn hana lôn teupeue. Dan pih, pakriban kondisi ureueng nyan, pakriban di dalam nyan. Teuma na undangan, lôn teupeue mantong na undangan, na. Oh, berarti hana geujak. Oh, oke. Teuma ka keuh na, wallah, nyang keu lôn jaweueb ujong buet. Peue jeuet hana geujak? Nyan ditanyong di ureueng Aceh lom. Peue jeuet hana geujak? Wallahu alam, nyan lôn hana muphom. Ha, ban. Jadi, ya, dengan sekadar mantong. Ya, enggak, bacut tu Abi kan. Lagèe lhèe malam baroe, ka tuwoe lôn. Na pernah bak di lôn deungoe keterangan dari Abi nyoe, nyan salah Abi nyoe, lakèe meu'ah kan, neuluruskan kan. Bahwa na saboh acara demo iundang ureueng droeneuh. Jadi, teutrok neujak keudeh, ureueng droeneuh, awaknyan ipeugah rapat, ureueng droeneuh ibi tamong. Nyang meunan Abi? Oh, ka, meunoe, nyan dalam undangan watèe nyan. Ilôn hana kujak. Dalam undangan nyan pakat demo. Oh, nyan na rapat. Dalam rapat nyan cuma ureueng-ureueng anggota mantong nyang jeuet tamong. Jadi, meunyo lagèe nyan undangan, peubuet kujak ilôn. Ha, jawab. Lôn hana kujak watèe nyan, nyan undangan. Hana kujak demo nyan cit. Bak lôn jiôh pih lom. Jadi, ka keuh lôn seungab mantong. Meunyo lagèe nyan lôn tanyong bak ureueng ramé-ramé. Meunyo lagèe nyan, bak nyoe bak lôn peugah demo bak ureueng droeneuh. Nyoe PNAD. Nyoe PNAD miseujih. Nyoe PNAD. Nyoe tapeugah demo uroe Selasa. Uroe Hamèh nyoe tapeugah demo lôn peugah. Dalam demo nyan, ureueng droeneuh jak keunoe, nyoe tajak demo keunoe, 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 bak kantô nyoe, bak kantô nyoe. Oleh nyan kamoe kawoe tahap uroe keudua kamoe muwoe na rapat. Jadi nyang ikot rapat nyan adalah anggota-anggota PNAD. Droeneuh ureueng kon PNAD, kira-kira neujak beutahan? Tahan lah. Nah, jadi posisi saban tanyoe cara seumiké tanyoe berarti saban. Meunyo lagèe nyan undangan, maka ilôn kukhém, meunyo lagèe nyan undangan, aneuk miet pih jak. Ni kukhém baru mantong. Peugah kan, dari nan mantong kau kan dapat tasimpulkan beberapa hal yang terjadi antara di antara di antara. Maka lagèe nyoe kejadian. Ya, meunan, ya, menurut lôn kah? Lagèe nyan lé seulapeh. Teuma lôn, nyan antara kaitan nyang ini tu pulang-pulang dan segala macam, nyan tajaweueb lagèe nyan. Teuma meunyo masalah jih tanyoe, nyoe tajak ya demo, mufakat. Mufakat tanggai sikilian tajak ya demo. Hana acara nyoe, hana acara jih. Habéh demo, makan-makan di pulan miseujih. Nambah. Jadi, lheueh nyan, acara mufakat secara umum, pakriban tapeugah Aceh ukeue. Nah, hana kekhususan, khususan keu mandum laju. Tanyoe tademo tanggai pulan miseujih. Nyoe uroe Hamèh nyoe, geutanyoe demo. Tawoe daripada nyan singoh uroe, uroe Jumat, lheueh seumbahyang Jumat, ubena umum-umum mandum, sampai asa, tanyoe tamusyawarah inan untuk tapeugah haba ramé pakriban cara tapeugah Aceh ukeue. Nyan mat lagèe nyan lagak. Jeuet geutanyoe nyang trok keunan hana tergolong kepada anggota si A, anggota si B, anggota si C, jeuet tabi pendapat mandum-mandum. Berarti tadong santeuk mandum-mandum. Nyan lagèe nyan lagèe. Nyan meunan kira-kira meunyoe bak lôn. Tapi meunyoe apabila awai that tatuléh, uroe Hamèh nyoe damé. Alheuh nyan uroe Jumat kamoe meupeugah acara beungoh-beungoh ini itu peulang-peulét, nyang kon anggota hanjeuet tamong. Alheuh nyan nyang kon anggota untuk cok uroe pajoh bu idéh kamoe bi ini itu peulang-peulét, tapi bak rapat hanjeuet tamong. Ah, nyan bak tapi nyan nyang iplueng ureueng. Droe, Abi Peureulak sama dengan meunoe, mimpi, payah takheun mimpi Aceh Merdeka nyoe dari ureueng-ureueng awai ka nyoe neugara aju ka. Maté bak geupreh merdeka neugara aju meunyoe lagèe nyan. Jadi meunoe hana santet bahu, hana seayun langkah meunyoe keu ureueng nyoe nah. Ya ban lam hal nyoe. Meupiléh-piléh pareuk.